kembali bersama kami kelompok 2 mahasiswa alih jenjang keperawatan semester 3. Saya Kristiani Dinda Naisanu dan teman saya Margareta Mariana Tango, saya Katarina Boybalan, Maria Novian Cekapnani, saya Marlin Jalini Riwo Koremanafe, saya Adrianus Humorangga. Kami akan mempraktikkan prosedur batuk efektif. Selamat menyaksikan. Pada saat ini kelompok kami akan mempraktikkan metode batuk efektif, di mana metode batuk efektif adalah salah satu metode batuk efektif yang dilakukan secara optimal untuk memudahkan pasien untuk mengeluarkan sekret atau sputum, di mana berguna untuk menghemat energi dari pasien. Tujuan daripada metode batuk efektif adalah yang pertama adalah untuk membebaskan jalan nafas, kedua untuk mengeluarkan sekret atau sputum dari jalan nafas dan mengurangi sesak nafas dari pasien itu sendiri. persiapan alat yang pertama 1 pasang sarung tangan, yang kedua 1 buah bengkok, yang ketiga larutan antiseptik, yang keempat tisu sekali pakai, dan yang terakhir 1 buah perlak. Setelah kita mempersiapkan alat, kita mempersiapkan pelaksanaan persiapan pada pasien, yaitu kita memperkenalkan diri. Kalau Ibu, apakah benar ini dengan Ibu Rini? Ya, benar. Umur 25 tahun, ada batuk ya Ibu? Ya, Ibu. Nah, perkenalkan saya Kristiani Dinda Naisanu, perawat di sini, akan mengajarkan Ibu teknik batuk efektif ya Bu ya. Apakah Ibu bersedia? Ya, saya bersedia, Bu. Nah, baiklah. Yang pertama yang kita lakukan sebelum melakukan tindakan adalah kita cuci tangan terlebih dahulu. Setelah itu kita menggunakan sarung tangan. Baik, setelah kita memakai sarung tangan, kita permisi ya Ibu ya, saya taruh pelaknya di sini ya Bu ya, biar sebentar batuknya ini tidak mengotori bajunya ya Bu ya. Terus bengkok untuk mengumpulkan sputum, tisu. Boleh Ibu buka maskernya sebentar Bu? Baik, sekarang Ibu boleh duduk tegak, perutnya ke depan sedikit Ibu, dadanya ditegakkan. Sekarang Ibu satu tangan kanannya di dada, tangan kirinya boleh di perut. Ibu rasakan, kita latih batin nafas ya Bu ya. Nanti kita latihnya 3 kali ya Bu ya. Yang pertama kita tarik nafas, hembuskan keluar dari mulut. 1, kedua tarik nafas lagi Bu, keluarkan dari mulut. Yang ketiga, nanti saat yang ketiga Ibu keluarkan dari tarik nafas, terus keluarkan dengan sekalian batuk ya Ibu ya. Nanti saya contohkan dulu, Ibu boleh lihat saya dulu ya Bu ya. Begitu ya Bu ya. Iya. Oke. Sudah bisa ya, saya hitung ya Bu ya. 1, tarik nafas, keluarkan dari mulut. 2, tarik nafas, keluarkan dari mulut. Yang ketiga Ibu boleh batuk sekalian dengan tisunya. Ya, jadi keluarkan sputumnya di tisu ya Bu ya. Sudah ya Ibu ya. Jadi itu batuk efektifnya. Setelah kita melakukan batuk efektif, kita membereskan alat-alat yang digunakan.
mengobarkan lendir? Iya Ibu. Ya, baik. Terima kasih ya Ibu ya untuk waktunya. Jangan lupa dilakukan ya. Iya Ibu, terima kasih. Demikianlah hasil praktikum tentang metode batuk efektif yang telah kami kelompok praktekkan. Semoga bermanfaat.